Сағамғы туста чииттер чахсы сизінчелер пӧзік ӱгредігліг кізее улуғ хайығ салылчатханын. Аннаңар оол-хыстар кирек паза туза профессия таллап, тирең пілістер алып аларға харасчалар. Паза ағаа хоза ӱгредіг алчатхан туста постарының ӧткіннерін, чайаачыларын аймах саринаң азарға кӱстенчелер. Хай пірее студенттер, тізең, ӱгредіг алчатхан туста тоғынып таа пастапчалар. Пӱӱнгі кӧзідібістің матыры Элина Кичеева, чайаачы хыс, чахсы ӱгренче паза ағаа хоза тоғынча. ХГУ-да ӱгренчем, ниме, институт филологии, да. Ниме, ӱзінҷі курста, направлениенең педагогическое образование, русский язык и литература. Піди кӧмес ӱгреніп, ӱгреніп, сағынчам, надо же пірее ниме идерге, піди унаға чӧрбес кізі. И ниме, сағын килгем школада, школа тустарында, ниме, видео суурып айғасчатхам. Хатабох надо, наверное, пастабызарға ол нимені, потому что меге, ниме, кӧңніме кірче ол ниме. Анаң часхызын, как раз, помню, пастағы курста, ниме, одырчам, піди, как раз, андағ айас кӱн полған, чылығ. И ниме, анда площадка спортивныйзар кірчем. Сағынчам, пуны надо суурыбызарға. Сағызымда картинкалар сых килген, анаң ниме, ӧӧрімнең камера суурып, тасхар сых, суур сыххам. И ниме, суурып, прай монтировать полып, интернетте, ниме, таныс кізілеріме кӧзіт, ну, кізілер ӧріністіг, ниме, мағат суурчазың тіпчелер. Анаң иди мағат истіп, позымнаңар тоғызымнаң истіп, саңай, ниме, настроением кӧдіріліскен. Сағынчам, анаң андар ам заниматься полам андағ нименең. Институт хыринда кофейня пар, піс андар чӧрчебіс, ниме, постоянно. И сағынчам, надо пу кофейняны суурыбызарға. Анда сюжет сых килген, хызыҷахтаң анда. Анаң улуғ 5 минут пазынаң сразу сағызым хайди килген, кофейняға пас пиргем тіпчем. Чарир ба сірерні таңда, ниме, суурыбызарға? Вот, идея пар, анаң сірерге, ниме, кӧңніге кірзер, минің, можете, ниме, тоғызымны постарыңда алып алза, опубликовать. Че олар чарас пиргеннер, килгем, суур полғам, анаң пір-ікі кӱн пазынаң оларға ыс пиргем, не, видеоролигімні. Оларның саңай кӧңніге кір парған, ӧріністіг, піди тіпчелер. Хайди мағат суурчазың. Ещё пірее хатап киліңер пісті суурарға, ниме, прайзының кӧңніге кірген сірернің тоғыстарыңны. И ниме, интернетте тоже пасха кізілерге кӧзіт пиргем, прайзы мағат, ниме, комментарийлер пиргеннер. И иди кӧместең, хаҷан кізі адатча пасха кізілернің пасча, анда даа, ниме, тоғынарға ещё больше хочется. Хоза мин ам, ниме, графический дизайнер пол пастап сыххам тоғынарға. Ниме, типографияда, «Аврора Принт». Меге, ниме, кӧңніме кірче тоғынарға, мин саңай ӧріністіг тоғысха піди пар килчем. Элинаның пос тузында айғасчатхан кирее ӧӧн парыс пирчеткен тоғызына айлан парыбысхан. Пастаам то, что кізілерді суурарға, пірее дее ахча чох тӧлеп пирчеткеннер, ну, кӧңніге кірзіннер. Мин тіпчеткем піди, ну, как бы, тоғыстарым, ниме, кӧңніге кірзер, и нинҷе оцениваете, ӱзінҷі тӧлеңер. Анаң уже піди кӧмес студияларда, студия хысхы тузы полған же, анда студияда ла в основном суурарға, а піди тасхар соох студияда ла суурчатхам. Паза анаң, ниме, уже часхыға чағын сағынчатхам, ниме, надоел уже студияда ла суурарға, ниме, сағынчам, природазар сығарым кил пари. Видеоға суурчатхам. Ам ӱр ниместе, ну, пір чылҷа сомнарнаң пастап сыххам суурарға. Тігі чылда мин Крым чӧрген полғам. Анда мин как раз фотоаппарат позымның пол парған, ал полғам. И анда кӧмес пастап сыххам видеороликтер суурарға, удаа, паза ниме, унағы фотографиялар пасха, ну, на память. Анаң подружкаларымны тоже суурчатханнар, суур пир, суур пир. Иди кӧмес пастап сыххам. Ну, паза телефонға матап суурчатхам уже. Фотоаппарат хада полбинчатхан. Анаң піди пол парған, как раз октябрь тустарында, анда мин оолахтар самнапчатхан орнына сағынчам, ниме, клип сур пирер поларға интернетха. YouTube сари. Анаң студия снимать полғабыс, тоғыс частьтең килчебіс, ниме, анда модель ещё пригласили. Килгебіс, тоғыс частьта, уже мин мында готовый, прай сурарға идеялығ. Улуғтарым чоғыл. Модель уже тоже килген, амды 2 часха ла сурарға сағынчам, ам хайди поларға, пу модельді унаға ла ағыл килгебіс. Сағынчам, че, давай, тур, сині, ниме, фото хоть сеге сур пирем, сомнар. Анзы, ну ладно, чарир. Кӧмес фотографировать полбаабыс, анаң уже улуғтарым килген, анаң видеоға сур сыххабыс. Анаң сағынчам, пу, ну, фотографиялар парды, кӧмес надо обработать. И хысха ыс пирерге, тикке унаға ла сурбаам. Анаң иди фотографиялар тимнеп ыс пиргем, и интернетте опубликовать полбаабыс. Саңай аның соонаң кізілер кӧр салып минің тоғызымны, саңай матап сурын сыхханнар минзер: «Элина, мині тоже пірее хатап сур кӧрзең», ниме. И аның сығара кӧместең иди пастап сыххам, ниме, фотографияларнаң заниматься поларға. Ӧӧрелерімні сурчам, удаа киліспинче, хаҷан камера хада полза, унаға, ниме, послушаться, анда даа маңнанчам сурарға. А піди камера хада всегда полбинча за. Студент тузы ол иң не хынығ паза кӧгліг тус. Элина университеттің группаның чуртазында ӧткін араласча. Тіспен ӱгреніп, чахсы чидіглерге читче, чайаачы тоғызын тӱзімніг апарчатханын хада ӱгренчеткен арғыстары махтапчалар. Аның кӧңні уламох чарып сыхча. Пірее хызыҷахтар минзер пас килчелер, чӧр. А пісті хаҷан сурзаң, піс тоже хынчабыс сірердең сурынып аларға. Алай пірееде пар андағ хызыҷахтар, которые, ниме, например, хайхапчалар, но кӧні чоохтабинчалар. Анаң мин чағын ӧӧремнең, ну, піс хада ӱгренчебіс. Ниме, испілчем піди то, что, ниме, тіпчелер минеңер, ну, мағат фотографиялар, как бы, кӧрче то, что, ну, кізі ӧсче, развиваться полча. Ну, анзы ӧріністіг, настроение кӧдірілче, и анаң андар, как бы, тоғынарың уже ещё больше хочется. Ибзер пасчазы чоғыл, ниме, анда просто сағынчазың, анда-мында сағынчазың, и анаң, ниме, позыңда, пазыңда сағыс килче. Аха, надо вот пуны сурыбызарға, мағат поларҷых па. Андар пар килерге, пуны сурыбызарға, алай вот мындағ вот кадр мағат поларҷых па. Алай пірееде, ниме, интернетте тоже одыр, ниме, аймах пасха картинкалар кӧр, ниме, піди вдохновляться пол посха, анаң, ниме, аның хоостыра, ниме, ит сыхчазың, тоғын сыхчазың. Пастағызын Элина сомнарнаң іди тирең айғазарынаңар сағынмаан даа полған. Че аның ӧӧрезі Алина Аскаракова «Хакасияның пастағы короназы 2018» марығда араласчатханда сурынған полған позына хабас пирерге. Элина пірдее ол киректең тоғыр полбин удур парған. Алина Аскаракова меге пас сыххан. Элина, Казановказар параң меге визитка сурарға. Но мин саңай ӧрінібіскем, потому что минің ещё давно сағыстар полған андағ пірее национальный арах теманың, ниме, видеоролик сурыбызарға паза сомнар. И, ниме, мин сағын мин дее тіпчем, параң. Анаң тимненіп, Казановказар парғабыс, и анда, ниме, видеороликтер сурарға пастаабыс, визитказын. Анаң паза видеороликтең пасха, ниме, сомнар сур сыххабыс. Анаң ол соонаң уже килгенде фотографияларды кӧр, сағынчам, ниме, хайдағ фотографиялар пол парған, то, что минің чӱрегімге иди тың кір парған, то, что мин ол фотографияларды ещё пірдеезін кӧзіткелексім. Саңай, ниме, самый мындағ, ниме, чӱрегімнің артых фотографиялар. Я ам пілбинчем, хайди ол фотографияларды идерге, потому что, ну, саңай хайхастығ мындағ фотографиялар. Анаң сығара сағын сыххам, то, что надо больше, ниме, чир-чайаан сурарға, ниме, национальный фотографиялар меге, значит, ну, кӧңніме кір сыхханнар. Аның соонаң паза студиязар айланмаам, тасхар ла сых, кӧмес сур сыххам, піди чир-чайаан аразында, пірезін кізілерді тасхар сур сыххам. Республикада «Хакасияның пастағы короназы» нациялар аразындағы марығ пӱӱл май ай пасталчатханда пайрамни ирткен. Ол марығда Элинаның ӧӧрезі Алина турыстығ чиңісті холға кирген. Алинаға чиңісті чағыннадарға Элина улуғ хозым иткен. Элина уғаа кӱстенҷік кізі, позының хайдағ даа пастаан киринге нандырығлығ хайча. Андағ аның хылии. Хайди тоғызыңа хайарзың, андағох салтарларға читірзің. Иди пол парған, то, что піс Айла Тюндешева как раз таныс полғабыс, вот, ол конкурс тустарында, «Первая корона Хакасии» полғанда. Анаң соонаң чайғызын ол мині хығырыбысхан ниме, ол форумның чиит курултайы как раз организаторы полыс пирерге. Мин, ниме, нандырығ пиргем сразу же, сағынмин дее. И, ниме, анда афиша ит, ниме, Казановказар чӧргебіс, как раз анаң видеоролик тоже, промо-видеоролик, анаң мега Айла тіпче, может быть, и, ниме, графический дизайн, ниме, айғызыбызың форумға. Ну, а паза хайда кірерге? Албағам, пастап сыххам кӧмес, анда, ниме, буклеттер, баннер, ну, идерге, пригласительный, прай тимнеп, анаң, ниме, олар как раз ол типография из «Аврора Принтса» парғаннар анда, и, ниме, распечатывать поларға ол тоғызымны. Анаң оларның анда, ниме, пастыхтары кӧр салған тоғызымны, сурапчалар, кемнің тоғызы. Анаң минің контакттарымны пиргеннер, мега ол ох кӱн звонить пол, сурап, хынчазар ба пісті тоғынарға. А мин піди, ниме, пірдее ниме пілбинчем графический дизайннаң ары тоже. Ниме, тіпчем, ну, собеседование килгенде, тіпчем, вот, мин пірдее программалар пілбинчем, тоғынарға пілбинчем, анзы ӱрік парған, а, тіпче, сірер хайди иткезер пу нимені, а мин тіпчем, ниме, интуитивно, анда, ниме, интернетче хоостырам, анзы. А, ладно. Ниме, синің мега тоғыстарың, ниме, кӧңніге кіргеннер, анартын сині ал полыс, ниме. Сағынчам, может, пірее потенциал кӧр салғаннар, анартын ал полғаннар. Асхыр хакас чииттернің халых пірігізінің устағҷызы Айла Тюндешева ааллардаң ӱгредіг аларға килген оол-хыстарнаң кӧп тоғыс апарча. Ол оларны республиканың халых паза культура чуртазында аралазарға тартып одырча. Аймах пасха иртірілчеткен мероприятиелерде араластырып, чайаачыларын азарға хабасча. Піс иртіргебіс пастағы «Корона Хакасияны», и анда ол пістің хыстарны сомға хаххан. Анаң піс аны хығырыбысхабыс «Асхыр чииттер» пірігізіне, ол тустаң піс пастабысхабыс анаң тоғынарға. Ит сағабыс чиит курултай, Элина анда тооза дизайн албаған, и пасха ниме ит сағған, харағаа теере тоғынған, ол сууртхан сомға, видео сууртхан, паза макеты тооза ит сағған, буклеттерді, программаларды, пасха ниме ит сағған. Уғаа табырах ит тур, им ол піс хынтубыс, ол оңарыл тур, им ол піс хайди аннаға турғысхабыс задачаны, чоохтабысхабыс, им ол піс хынтубыс, и ол пасха ниме, им ол хайди піс хынғабыс, иди пасха ниме ит сағған. Кізіні ол яхсы астыр, паза харастыр. Уғаа тың харастыр, ит саларға яхсы. Хайдағ тоғысты ол ал тур. Паза курултайда ол чуртаан тооза тус. И кӧрінген, хайди ол позыны тооза пирібіскен тоғысха. И піс аны уғаа яхсы, яхсы піл парғабыс анда, паза пістің пасха чииттер аны, ол піске табырах кірібіскен пістің коллективха, и уғаа яхсы ниме пастабысхабыс тоғынарға. Вот, ну, и курултайда нимес, пасха чирде, им ол ба піс сурабаабыс, ол всегда хабастыр, всегда пир, хайдағ пістің форумнар пар, ол аннаңар харастыр чӧрерге. Элина андағ, вот, уғаа андағ таланттығ хызыҷах. Паза уғаа харастыр, позының тіл піледі. И ол харастыр суулазарға пос тілдең. Харастыр им ол та хайди-да узоры ит саларға тадар, осовременить пу узоры. И кӧңніне кір тур, что ол пастағы хынады позының чоны. А анаң ит тур, харастыр, им ол та ол ит тур. И кӧдір тур. Пу сағыннаң, мин сағындым, кӧдір тур как раз дизайн и пасха нимені пістің, вот, чииттернің. И уғаа яхсы, мин сағындым, кӧзідім. Аннаға им ол та сурап алзаң, ол всегда ит салар. И андағ ба кізілерді кӧп арах, кем ол пос тіл піледі, кем ол уғаа яхсы уста полыбызады. Вот, и уғаа ӧріністіг, что пістің андағ пар чииттер. Элина Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧ аалда тӧреен-ӧскен. Элинаның іҷезі школада ӱгретчі полча, ИЗО паза технология уроктарын апарча. Пабазы малларнаң айғасча. Улуғ пиҷезі пар, пӧзік ӱгредіг алған соонаң туризм киреенең айғас парча. Элинаның іҷезі чайаачы кӧңніліг кізі, чахсы тахпахтапча, хоостапча, кип-азах тікче. Элинаның іҷе-пабазы айғасчатхан киреенге хаҷан даа тоғыр полбааннар. Сӧбірезі ағаа пик чӧлек полча. Аалда ползам, чайғызын, я, анаң минің суранчалар піди съёмкаға парарға, мин тиим, минің съёмка, вот, пу туста, меге парарға кирек. Ну, олар сурапчалар, конечно, прай. Хайдағ съёмка, ниме, кемні суурчазың, тикке бе, ахчаға ба? Анаң алай пірееде сурапчалар: ахчаҷах тӧленер бе? Иди полча. А піди, ниме, улуғ мероприятиелер полза, например, как Казановказа чӧр пар килерге, Алинаға сур пирерге, алай, ниме, опять же, форумға чӧрерге. Анаң олар тіпчелер, ну, мағат чӧрчезің, ниме, чӧр, удаа мероприятиелер аймах пасха. Элина Индіркі Тӧӧ аалда тӧреен-ӧскен кізі, чир-чайаанның сілиине ӧкерсініп, сомнарына паза видеоға суурча. Элина аалзар чӧріп, кӱс алынча. Аның пос чиріне, пос чонына хынызы, аарлазы кічігдең салыл парған. Элина кӧп тоғынча, кӱннің теедек чайаачы тілегде полча, пір орында турбасха кӱстенче, пілізін сыбыра алғытча, аймах оңдайларнаң тузаланча. Мин піди интернетте кӧмес кӧріп, ниме, пірее книгаларны хығырып, оларны иди кӧмес ӱгреніп одырчам, а иди позымны, хайди позым кӧрчем. Аны же ӱгренерге кирек прям матап, как бы, прай анда пастың прай анда. А піди кирек, ниме, тус читпинче, ӱгренчезің, пірееде тоғынчазың, анартын піди 1 час, 2 час чалай хараазын иирде килзе, ниме, фотографиялар обрабатывать полза, ӱгрен сыхчазың кӧмес. А піди позым хайди чувствую, хайди кӧрчем, иди ле полчам. Меге іҷем школада чоохтапчатхан, хайда паразың, давай, ниме, имҷі алай ӱгретчі пол. А мин сағынчатхам, піди пірее творческий арах профессиязы поларға. Анаң іҷем тіпче, ниме, ну, давай пірее, ниме, ну, перспективный арах профессия ал пол. Анаң уже анда кӧрінер. Хайди, ниме, пара чуртазаң анда даа. Анаң андар полар піди. Анаң сағынчам, ну ладно, хайди килізе поступать полза. Анаң киліскенде, ниме, педагогха поступать полғам. Ну, а паза хайди полар. Дальше ӱгренерге кирексі. Анаң ӱгреніпсем, вот, бакалавриат тооспасам, ниме, может быть, магистратураға пірее творческий саринзар парзам. Городтағы студенттернің чуртазы хайнапча, оларға прай чоллар азыхтар. Аннаңар Элина ідӧк кӱстенче позын аймах саринаң азарға. Ол кӧп ниме идерге маңнанча, уғаа чапчаң тудыстығ кізінің пос тузы пірдее тикке иртпинче. Ӱгредіг соонаң ол тоғызына маңзырапча, неделяда ағаа 5 кӱн тоғынарға килісче. Кӧп нимес маң тус пол парзох, Элина школада хада ӱгренген иң не чағын ӧӧрезінең Мария Амзаракованаң тоғазып алча. Ӧӧрезінең хада Элина позының прай чазыттарынаң паза чидіглерінең ӱлесче. Мин Казановка аалда тӧреем. Анда, ну, чуртапчам анда. Ӱгренчем мында Хакасский государственный университетте, специальность лечебное дело. Второй курс ӱгрен парчам. Чиит сығара пілгем, кем мин полам. Минің улуғ аҷам ӱгренче третий курста, мин ікінҷі курста. И піс килін не, сағынчабыс, тоозып алып, имҷі поларбыс. Студент пол, ну, хынығ чуртас. Піс пос сынағын пасчабыс, чоохтасчабыс. Кемнің ноо пол парған, ол туста хаҷан піс кӧріспес. Пірезер пар килчебіс анда, чай ізіп аларға, одыр поларға. Элинанаң хада піс таныс полғабыс Асхыстағы лицей-интернатта. Элина андар читі классха килген ӱгренерге. Сынап піс пасха класстарда ӱгренгебіс, че пансионда піс хада чуртаабыс. Анда піс анаң хада общаться полып, ам даа, ну, мағат общаться полчабыс. Ниме, мин сизінгем Линаны, ол сигіс класстаң сығара, ну, ол хоостапча, тимер, ну, чахсы, ниме, анаң тоғыс класс тустарында ол сур сыххан. Ну, тимер, кирек аны килзе, ну, мағат кӧңніме кӧрче, что ол тоғыс аның кӧңніме кірче. Паза ниме, ну, піс пансионда чуртаабыс, анда мероприятиелер иртсе, пістің воспитатель Линаны сурҷаң, чтобы Лина анда сценка турғыс пирген, хоостап пирген, пірее ниме. Лина паза ответственный кізі, тимер. И ниме, позының тоғызына серьёзно относиться полча иди, и ниме, прай мағат пастапча, идӧк чахсы тоосча. Чарылыс парбас ӧӧрелер чапсых хабарларынаң, полған на тоғазығда кӧңнілерінең, чидіглерінеңер чоох апарчалар. Алай ба Элина Марияны сомға сурып пастапча, аның кӧңнін кӧдірче. Казановка чӧргенде, ниме, піс хада чӧргебіс прай суурарға. Ну, мин ол прай тоғыстарны кӧргем, Элинаның видеоны пу кӧргем, суурған Алина Скраковаға. И ниме, я, мин прай кӧрчем тоғыстарын, мин кӧңніме тимер кірче, мин, ниме, позым суурбинчам, ырахсым ол нименең ары. А че аның тоғыстары меге тимер кӧңніме кірче. Мин кӧрчем. Ну, ниме, мин кӧрчем, и, ну, минің чоғыл андағ нимелер, ну, маның тузадарға, минің прай ниме кӧңніме кірче аның тоғыстарында. Тірерні че ол сомға суурча. Мин хынминчам тың суурынарға. И ниме. Уйадып алчам, анаң ниме. Ну, пірее суурза суурып алча. А сірер тоғыр полбинчазар? Чох. А піди чайаачы саринаң пасхаҷа, олаңай чуртаста хайдағ ӧӧредір ол? Хайдағ кізідір? Ну, Лина ол ниме, алығ чӱректіг кізі. Ағаа аны сураза, пірее ниме полыс пирче. Ниме, кізінің нимезі, кӧңні чох полза, кӧңнін кӧдір пирче. Полыс пирче, пірее, ну, советтер пирче пірее чирде. Ну, ниме, мағат арғыс. Элинаның чир-суына хынызы паза чонына поғдархазы сомнарында чахсы кӧзіділчелер. Ағбан городтың иң сіліг орыннарын ол ідӧк хайдағ даа тус полза, ӧкерсініп, сомға суурҷаң аппарады ла хада полза, суурып одырча. Ол кӱстенче прай ибіркізінең сілиин сомнарда артыс турарға. Халғанҷы тустарда Элина сомға суурҷаң аппарадын холдаң позытпасха кӱстенче. Аның сомнарнаң айғазары, сомға суурары ӧӧн киренге айлан парыбысханнар. Аннаңар чайаачы кӧңніліг кізінің прай алнындағы пӧгіннері чайаачы тоғыстарнаң палғалыстығлар. Ӱзерге же кирек, ӱгренерге аның видеороликтердең паза идӧк тоже мин сағынминчам тастирға аны. Идӧксі кирек, тоже мастер-класстар. Анзы же мин позым прай ӱгренгем, ютубта всякий видеороликтер кӧр. Сомнар саринаң ниме, фотокниганы как раз идібізерге. Минің вот сентябрьда ол сағыс килген, ам пірдее тастап полбинчам андағ сағызымны. Хайдағ сіліг фотографиялар пол парған. И аның соонаң сағынчам то, что, может быть, ниме, меге тее чағын позым национальный ниме, вообще тема. И ниме, сағынчам, анаң андары, может быть, ниме, ну, пос чоннаңар суурарға, ниме, как бы, 100 чылға нандыра айланыбызарға, и аны, ниме, прай, как раз фотокнигада, ниме, кӧзідібізерге, хайди полған мының алнында. Потому что андағ фотографиялар же кӧп нимес, и амғы туста, если андағ ма идібізерге, мин сағынчам, саңай мағат полар. Аннаңар пока андағ сағыстар, ниме, национальный фотографиялар ит кӧрерге, паза видео. И потому что андағ ниме асхынах, кӧп кізі андағ нименең заниматься полбинча, а ол меге кӧңніме кірче аннаңар. И паза суурарға тасхары, чир-чайаан хынчатхан кізізім. Сірерге хайзы кӧңніңерге чағын: видеоға суурарға алай ба сомнар чайирға, сомға суурарға? Ікізі. Но чағын пір синде. Но пір синде. Разница чоғыл. Как бы, аны видео сурзаң, я, аның ниме, ну, чӱрегімде истіг, хаҷан уже результат пар. Фотографиялар сурыбысса тоже, ниме, ну, позым пірееде тоғыс итчезің, позың ӱркічезің. А пу тоғыстың мин иткем, ну, пірееде прям кӧрчезің, хайдағ сіліг, и позың киртінминчезің, то, что син аны итібісхазың. И сағынчам, уже ол хайдағ-да показатель. Піди, ну, сағынчам, анаң андар развиваться полза, может быть, уже кӧрінер, хайзы ниме, как уже основное дело, а хайзы как хобби пол парар. Марығларда араласпинчазар? Мин сағынчам, минің уровень ещё андағ пӧзік нимес. Мин же пір ле чыл заниматься пілчем. Анда надо фотоаппарат профессиональный арах. Минің ниме, пастапчатхан кізілернің фотоаппараты. Ам наа фотоаппарат алып аларға кирек. Паза анда уже именно пірее курстар, ниме, иртібізерге, то чтобы, ниме, ну, тоғыстарым профессиональный арах пол парған. Ну, піди сағыстар полған, то, что, например, вот Алинаның фотографиялары хаҷан піс Казановка сурғабыс, потому что, ну, фотографиялар анда хайхастығ пол парған, сағынчам, ниме, может быть, пірее выставка идібізерге, ну, как бы, пока минің матап таныбинчалар кізілер, то, чтобы андағ нимеге сығарға. Анаң сағынчам, піди посха, может быть, пірее фотоальбом идібізерге, посха хотя бы. И анаң уже анда андар кӧрінер, хайди поларға. Фотографияларны сағынчам. Вот, надо же пірее фотография хайда-да уже идерге, чарым чыл ирт парған, наа ла чатчалар. Анаң соонаң ун сал сол фотографиялардаңар. И ниме, может быть, уже фотокнига идібізерге. Анаң андар вот пу национальный фотографияларны сур и ниме, пір книгаға идібізерге анда. Не только Алинаның фотографияларын, анда пірее национальный костюмды, юртады пістің, музей юрты же пар, ниме, аалда. Анда пірее ниме сур. Пасха аалларзар чӧр, ниме, піди кӧместең сур. Пірее ниме кізілерді истіп, ниме чоохтапчалар, историяларды, ниме прай, ниме пазып. Мындағ кічіҷек фотокнига идібізерге. Анаң кӧрінер, анаң андар. А уже надо же определяться, как бы, всякий разный нимелер пробовать полғам, и студияда полғам, кізілерді тоже полғам. Сағынчам, ам кӧмес меге ниме, национальный фотографиялар чағын. А мындағ фотографиялар кӧп нимес, современный арах. Сағынчам, и меге кӧмекчі. Анаң андар ниме, продолжать поларға фотографировать. Меге тоғыста тіпчелер коллегаларым, типа, ну, как бы, ӱзізің мағат, как бы, кӧместең, кӧместең всё равно, как бы, развитие пар хайдағ-да. Ӧріністіг, и анаң андар тоғынарға, ниме, кӧмекчі. Элинаның пір орында турбин, алнынзар ла парарға харасчатханы чииттерібіске чахсы кӧзідім полар. Улуғ ӧрініске аның алнынзар кӧп чайаачы пӧгіннер турғызылчалар. Аннаңар ізенерге халча, мынаң мындар даа Элина Кичеева чайаачы оңдайын тилідіп, наа тоғыстарынаң паза кӧзідіглерінең чоныбысты ӧріндір турар.